berjumpa kembali. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan rezekinya. Amin Allahumma amin. Malam ini kita berburu burung puyuh. Saksikan keseruannya. Oke, langsung saja kita lanjut teman-teman. Kita pindah spot. Oke teman-teman, karena kita lapar ya, kita memang sengaja membawa nasi, karena biasanya saya kalau berburu itu suka lapar. Kita makan dulu dikit, nggak apa-apa teman-teman, yang penting ada. Nah begitulah kira-kira. Ayo teman-teman, kita makan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ya bro, ini saya lokasi di kebun saya nih teman-teman. Kita nanti mau bakar sampah itu teman-teman, biar rame. Kene di sini capek. Iya. Duitnya wis Bob. Duitnya. Mau durian. Ayo teman-teman, kita bakar sampah dulu. Aduh. Teman-teman, oke lah, mungkin kena embun jadi nggak menyala. Mungkinan ya besok sore kita bakar. Oke teman-teman, karena kita tidak dapat burung puyuh, kami memutuskan untuk pulang sajalah. Tidak apa-apa, kita tidak mendapatkan burung puyuh. Yang penting kita sudah berusaha. Sampai aku di kebun yang kedua. Wih, tapi bohong. Woi. Waduh, burung puyuh. Ini kebun yang kedua. Ini ceritanya bukan burung puyuh, ini review kebun. Siapa tahu ada burung punai, guys. Kebun puyuh. Aduh, ini
pohon apel ya teman-teman. Apel bahasanya ini, maaf ya teman-teman, bahasanya agak-agak aneh. Saya nggak biasa sih pakai bahasa Indonesia. Yang penting paham lah ya teman-teman. Saya nggak pakai bahasa daerah, jadi yang penting kan paham kayak gue. Ada yang tahu itu suara apa? Komen di bawah. Satu lagi teman-teman, ada sesuatu yang mau saya tunjukin ke teman-teman. Kuning-kuning ya. Yang biasanya menyala malam-malam hari itu apa teman-teman? Ini dekat kuburan loh. Kalau kata saya sih kunang-kunang. Kalau kata teman-teman sih apa itu? Kuning-kuning. Kunang-kunang di taman, jangan kau melayu. Asik-asik. Teman-teman, bukan pohon. Inilah nasib sang petualang itu. Bagi teman-teman ya, jangan tiru kayak aku ini, berburu pakai sarung, pakai peci pula. Ini sangat tidak disarankan ya teman-teman, apalagi masuk-masuk hutan seperti itu, banyak resiko. Sini ular banyak sekali teman-teman. Menurut saya itu, saya 3 hari itu kan ular. Baiklah teman-teman, mungkin videonya cukup sampai di sini dulu ya, karena sudah sangat malam. Walaupun nggak dapat ya, alhamdulillah kita masih bisa jalan-jalan malam untuk menikmati suasana malam seperti kehobian kita yang sering berburu sih. Memang resikonya berburu itu seperti ini teman-teman, kadang dapat kadang enggak, sudah resikonya. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.